Сәлам дуслар, һаумыһығыҙ. Мин Фируза Париж. Һеҙҙе үҙемдең тапшырыуымда күреүемә бик шатмын. Әйткәндәй, минең тапшырыуым шәп кешеләр дип атала. Сөнки мин өйөмдә һәр ваҡытта ла иң яҡшы, иң һәйбәт, иң шәп кешеләрҙе ҡунаҡҡа саҡырып, улар менән әңгәмәләшергә яратам. Һәм бөгөн миндә ҡунаҡта Башҡортостан ҡыҙы, Севильяла йәшәгән һәм әлеге ваҡытта дөрләп бында ижад та иткән, эшен дә алып барған иң уңған ҡыҙҙарыбыҙҙың береһе Лилиә Иҫәндәүләтова. Лилиә, сәлам. Һине өйөмдә күреүемә бик шатмын. Һәм һиңә бөгөн минең бер нисә һорауҙарым бар. Әйткәндәй, дуҫтар, Лилиәнең һеҙҙең менән бүлешәһе бик күп серҙәре бар. Шулаймы? Сөнки был арала Лилиә өсөн ҡыуаныслы хәлдәр бик тә күп булды һәм уның өсөн беҙ ҙә бик шатбыҙ. Уның ҡыуаныстарын, шатлыҡтарын беҙ ҙә уртаҡлашабыҙ. Һәм инде бөгөн әңгәмә Лилиә тураһында. Башлайбыҙ, дуҫтар. Лилиә, бына ысынлап та әле әйтеп үттем, һинең шул тиклем ҡыуаныслы хәлдәрең был арала күп, әйеме? Нисек уйлайһың, был уңышҡа бәйлеме, әллә инде кешенең үҙенән торамы? Кешенең үҙенән торамы? Шулай тип уйлайым. Талапсанлык, түҙемлек кәрәк инде. Тимәк, Нимә тип, әрһеҙ булыу? Әрһеҙ булырға тейеңде бит, әйме? Лилиә, әйҙә һинең үткәндәргә бер аҙ күҙ һалайыҡ әле. Бына һин Севильяға килдең һәм ул ваҡытта бына әлеге мәлдәге кеүек беҙҙең башҡорт диаспораһы ошолай ҡайнап йәшәй инеме? Испанияға килгәндә мин 2009 йыл килдем, октябрь айында, мына 17 йыл була йәшәгәнемә, Аллаға шөкөр. Ул ваҡытта башҡорт диаспораһы бөтөнләй булманы. Беҙ килгәндә, Башҡортостандың хатын-ҡыҙҙары бар ине, ундай бөгөнгө көндәге диаспора бөтөнләй булманы. Яйлап шул үҙебеҙҙең башҡорт ғөрөф-ғәҙәттәрен, байрамдарыбыҙҙы үткәреп, шулай итеп тупланып барҙыҡ, һәм башҡа Европа кимәлендәге башҡорттар ишетеп белеп, ҡушылып килә, һәр ваҡыт бөгөнгө көндә артабыҙ. Беҙ шул хәтлем күмәкбеҙ икән, Европаға йәшәгән башҡорттар ныҡ күмәкбеҙ. Ҙурайып бара, байрамдарыбыҙ Европа кимәлендә төрлө байрамдарға барып еттек, бына Аллаға шөкөр. Ысынлап та, быйылғы йылда ғына беҙ Европа кимәлендә бер нисә байрам ойошторҙоҡ, һөйләп үтәле шуларға. 2025 йылда октябрь айында этнофестиваль булды Барселонала. ЮНЕСКО-ның поддержка, урысса әйткәндә, поддержка ЮНЕСКО булды. Татар-башҡорт этнофестивале булды. Шунда үҙебеҙҙең йырҙарыбыҙҙы, шиғырҙарыбыҙҙы, башҡорт ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе, башҡорт кейемдәрен, музейҙар булды. Бик матур, сара булды. Күп башҡорттар менән танышып, әлеге ваҡытта бәйләнештәбеҙ. Яңыраҡҡа һабантуй үткәрҙек бит. Севильяла йыйын үткәрҙек. Йыйын үткәргәндән һуң Малагала һабантуй үткәрҙек. Беҙ башҡорттар үҫкән һайын үҫеп барабыҙ. Ысынлап та шулай. Беҙ уйлап ҡараһаң, хатта хәҙер инде ай һайын байрамдарға барып киттек. Ай һайын байрамдар үткәрҙек. Тын алып өлгөрмәйбеҙ, байрам эшләйбеҙ. Йыйын, Европа кимәлендәге йыйын булды. Һәм инде хәҙер Малагала һабантуй үткәрҙек. Бундағы ойоштороусы егеттәр менән берлектә, әлбиттә. Һәм ысынлап та бына шундай байрамдар, улар минеңсә беҙҙең бындағы халыҡтың рухын күтәрәйме? Лилиә, һин бит инде бына шундай йыйындарҙа, концерттарҙа бит инде бейеүең менән бит инде һәр ваҡытла сығыш яһайың, әйме? Электән бейейһеңме? Электән бейем тип, район ансамбльдә бейенем, коллективта бейенем. Был хәҙерге ваҡытта сольный бейеүҙәрем тәүге тапҡыр килеп сыға. Минең өсөн әҙерәк непривычный тигәндә була. Но шул баяғы сәхнәлә үҫкәс, бала саҡтан 10 йылдан ашыу район ансамблендә бейеп йөрөнөм. Шуны Европаға сығып киткәс, уйлап ятаһың да, баят концерттарын контакттан ҡарап, уйлайһың, тип, ысын уйланыһың, төштәге һымаҡ уйлай торған битенә ысын барлыҡта булыр тип, башҡа ла килеп китмәне.
фестивальда октябрь айындагы Гүзел Усманованы менен таанышып, анын Женевала өзүнүн танцевальный класстары бар. Шунан Золотая пчелка деген конкурс өткөрөбүт инде. Шул Гүзел Усманова менен таанышып, ул мага өзлөрүнө конкурска чакырып, мына май айында конкурска барып кайттым һәм дә фольклорный бию боюнча икенче орун алып кайттым. Женевалы икенче урын алып кайтуу Европа кемелиндеги конкурста эми. Бул бик зур баха. Конкурста иккен ил болду. 600 киши катнашчылар болду. Унун арасында төрлүү бийүүдөр болду. Конкурста джаз, хип-хоп, фольклорный һәм башка төрлүү бийүүдөр болду. Ошол фольклорныйда икенче орун алдым да, ул менин үчүн зор гурулук. Ошол Европа кемелинде өзүбүздүн культурабыз, башкорт бийүүдөрүн көрсөтүү, өзүбүздүн костюмдарды кубандыра. Алла бир келечекте ошой ярыштарга йөрүп, өзүбүздүн байрамдарды уюштурууга ялкын Алла бир. 600 конкурсант арасында икенче урынга чыгуу деле бул зор тырышлыктын да бир билдеһилери эми. Эдер каушаңкырап калдым деп, чөнки ул менә тәүге тапкыр конкурс болду, сольный бию боюнча. Бага хәтлем бит бер ансамбльдә бийдек, ул коллектив битен бар, ул теге эдер генә яңашлык күренмәй монда каушатты. Шунда ла Алла бирһә киләһе елдары бәлким яңадан бию өйрәнеп барырга уен бар. Интернеттан караганда нинди конкурслар бар, шул конкурсларда бәлким язылып, Әлбәттә, сынапта. Үзебездин бийүүдөрдү күрсәтергә Европа кемелинде. Сакырып көтүп ятырга түгел, бына шундай кайда оештырыла конкурстар, фестивальдар, шунда үзеңә заявка берип катнашырга мөмкин инде бит. Мөмкин. Чөнки алма биш авызыңа төш дип генә ятып битендә ул булмый, төшмәй. Бер инде уны беләбез шулаймы? Алма төшмәй. Мин Лилиянең тырышлыгын үз күзләрем белән күреп беләм, дуслар. Чөнки хатта кайһы бер уның эшләгән эшләренә мин уйлайым, ир-егеттәр дә булдыра алмайдыр дип уйлыйм, әмма Лилия булдыра. Унаһын аҙағыраҡ беҙ һөйләп үтербеҙ Лилиянең уңыштарын, эшләрен. Хәҙер инде әңгәмәне дауам итәбеҙ. Әгәр дә инде артҡараҡ күҙ һалһаң, бына һинең Испанияға килеү мәлдәреңә, шул мәлдәргә мин ҡайтып әйләнгем килә. Бында һин килгәндә һиңә нисә йәш ине һәм һин шул уҡ теге банальный һорау инде. Тел белә инеңме? Нисек килдең бында? Базовый һорауҙар. Шулай инде Испанияга килгәндә 25 яшь кенә инем. 25 йәшлек ҡыҙ нисек шулай тәүәккәллек итә алды сығып китергә? Сөнки минең әсәйем мында ине. Ул февраль айында 2009 елда. Шунан һуң мин Өфөлә эшләп йөрөйнем. Әсәйем сығып киткәндән һуң шул аҡса туплап дигәндәй, ул ауыл ерендә үҙе белеп торһа инде, ул авырға тора килә. Сит илгә сығып китер өсөн әҙ аҡса кәрәкмәй. Шул әсәйем алдан сығып килеп туҡтар кешем булғас, мин ҡурҡмай сығып киттем. Шул килгәс тә тел белмәнем. Ул уны уҡыған хәлдә лә ул бөтөнләй башҡа кермәй ул. Күптәр һорай Испанияға килгәндә тел белеп килеп, өйрәнеп килдеңме димәй. Привет, покана башҡа һүҙ белмәнек. Һин покаһын белгәнһең әле. Мин ола дигән генә һүҙҙе белә инем. Олаһа һола ине ул. Сөнки испан ола дигән һүҙ, сәләм дигән һүҙ аш хәрефе менән яҙыла. Аш ола, уҡыла ола тип, яҙыла һола тип. Һин һола тип йөрөнөңмө? Һола тип йөрөп торғайным. Испан телендә ач хәрефе уҡылмай бит ул. Шул юҡҡа сыға ла беҙ һола тип йөрөп торғайным. Хәҙер уҡый беләһеңме? Хәҙер уҡыйым, һәйбәт яҙам да, грамматиканы бик шәп беләм. Шулаймы? Үҙең уҡыныңмы, өйрәндеңме? Үҙем өйрәндем, шул грамматика, испан китабын уҡыным да, шул уҡынып, ятланып, ул беҙ килгән ваҡытта бит интернет, переводчик дигән нәмә булманы. Нимәле GPS, навигатор дигән нәмә булманы бит инде, шуға нужно заставлять итте тиһәң дә була. Шул ултырып көн һайын һәр бер исемде ятлап, 24 көн тигәндә эшкә сығып киттем. Шунан һуң йәйләп, шул 2 ай тирәһендә кәдимге икмәк тоҙоҡ белә идем була. Булдымы шундай бер төрлө ҡыҙыҡ хәлдәр, бына тел белмәү арҡаһында ниндәйҙер сетерекле хәлдәр, ҡыҙыҡ хәлдәр булғаны бармы? Бар инде ундайлар. Иҫләйем тип, мына, например, Капырны колготка һораған ваҡытта тел белмәй, яңы йыл ваҡыты. Хәҙер
китайский магазинга индим да мен ошо галстукны көрдүм. Капороны галстугы бармы те? Ол менге медиа мыты, мен юк те медиа түгүл мен энтер. Ол медиа бидинсе бидин тил аңлаган тилде полный дегенде. Яртаха дегенде. Энтератин хинан полный даңта. Мен теге чулки миге предлагать итекен юк те миге энтер керек тем. Айда ялгасыктымда кырлаганша капороны галстукны исими неме болот дешет. Медиа те. Ай неме деп французча миге энтер керек деген. Күнөдө. Сылклар көйүндө. Ысынапта. Сөнки мен үдүмдү эле эслейм бит менен. Менин хаман да шулай. Мен хаман да ниндейдир хүдлөрдү бутайм, хаман да менин һәр бер хүд хайын килип са анекдот, муну хәзер һәр бер даже эслей алмайм, но күп кызыккандар болганы бар ысынапта. Меніңсе улар һәр бер катын кыз менен булалар инде. Бар. Чөнки ысынапта сит мөхиткә киләһең, сит тел, сит мин бында килгәндә мәсәлән, мин уйлайным, мин ошо испан телен гомердә лә аңлай алмасмындыр да ул, белмәсмен дә. Мин буларның теле совсем ни английскийга охшамаган, ни немецкийга охшамаган, мин һәммәсе ул миңа дип уйлаган. И үзебезнең башкорт катындары бит инде испанча рәхәтләнеп һөйләшләр, мин аптырай торган. Улар нисек шулай уникальный кешеләр микән булар дип уйлай торган. Ул безнең ише теге башкорт телендә һөйләшкәс, без испанча һөйләштәндә безнең акцент юк. Менә урыс хатындары, алар испанча һөйләштәндә алар каты һөйләшә, акцент. Ишеттәйнәң аларның грубый произношение. Безнең теге алар теге арабтар менән элекке арабтардан сыккан испандар бит, инде Андалусия, йомшак һөйләшкәс, безнең башкортлар испанча һөйләшкәндә тагы матур йомшак һөйләшә. Бына һине эмиграция нисек һиңа тәэсир итте? Һине үзгәрттеме ул? Нисек һине үзеңдә шул үзгәрешләргә киләһең? Иммиграцияны баягы чит илгә сыгып китеп, тел белмәй, алдагы көнеңдә нимә булырын билдәһез булгас, сыныктыра инде шул. Чит илдә сыныктыра, өйрәтә, түземлеккә өйрәтә, һәм дә яңгы үзең буган проблемалар решәтеп берәр гатешмитендә. Шул һауда батмас, үтәмәслек итеп сыныктырма тормыш. Бына һин рус әйткәндә, вот я это сделала дип әйтерлек бер әйтерлек мин бармы? Я это сделала дип шул торлаган бар инде Испанияда, машинам бар ди. Шул эшләп теге өйдә ятып, эш хайлап, ул юк, был юк дип яткандан түгел бит инде, тырышлык аркасында инде. Достар, әле генә Лилия әйтте, үземнең торлагым бар дине, ысынлапта. Бик күптәрнең хәленнән килмәй, сит илгә сыгып китеп, унда инде үзенең фатирын булдырган катын кызлар арасында әйтмәксемен, ир-егетләр менән ярашудан түгел. Һәм Лилия бында Севильяла үзе 3 бүлмәле фатир шулаймы? 3 бүлмә дип безнеңсә Россияла 4 бүлмәле ханалар. 4 бүлмәле. 3 спальня бар. 3 спальня һәм залы. Испанияла ул атала 3 бүлмәле дип, безнең Россиядә ул 4 бүлмәле фатир алып Лилия бына әле Севильяла яшәп ята. Һәм әлбәттә үзеңнең машинаң да бар, әйме? Бар. Бына правага укыл һине кыен булманы? Кыен булды дип, шул кигәстә үземә калам дигән ни булманы, но максат булды торлагаларга. Шул эшләнем дә, йыйдым, аксаны шулай дип яйлап килдем. Һәм торлак алгандан соң 3 елдан соң уже машинага киттек. Чөнки машина алдына машинаның расходтары зур. Хәзер уны парковать итәргә кирәк, уны обслуживание, страховка нәмәләре атаксак түгел. Шуңа главный крыша, шуннан соң автомобиль дип үзенә сен булган, шул 3 елдан торлак алганыма быел 9 ел үткән инде. Нисек кенә булмаһын, һин үзеңдән куйган максаттарыңа ирешкәнһең, әйме? Иң беренче һиңа кирәк булган торлак, һәм һин уны эшләгәнһең, һәм инде машина. Исламда. Һәм был бит әле уның менән бетмәгән, әйбет. Һинең зур эшләреңнең тагыла уның дәвамы бар, чөнки Өфөлә хәзер инде. Оны ла теге кайтты отпускага теге Өфөлә тугандары үткәндә. Шул барып торыр урын кирәк дип, уны уйламай, капылган уйланым да, сыгып киткәнем. Интернеттан карадым да, теге Азат кеммел ул безнең Баймак егете бик шәп кенә. Хамматов Азат менән эшләттек тә. Шулай дип Азат дейм, мин квартира карайм.
дегеним ушул биз данныйларды алдыла, ушунса мага ипотека ана берет этелер фильмде, ушул барып каранымда мен 5 күн үстүндө уже оформленный квартирам шо. Ипотека менен алдым да. Ипотека менен алдым. Яп, эле япманмы? Бедикмен. Ябылган. Ябылган ул кыйкыралар. Лилия, ким яба уны? Ким япын мен инде. Бuna күрәһегезме, кыздар, егеттер? Бuna күрәһегезме? Нисек ул була? Унуна баягы акчаны эшлөө менен дөрүсүйтүп баягы куллана билүү тоже. Бuna шуны өйрәтәләр. Чөнки бuna кайбер кешеләргә бит финансовый грамотность дигән әйбер җитешми. Ул экономик факультетты укудан, укумадан зависит мо? Әллә Юк, окуган зависит итмей. Әнә нисек буны акча йыгарга дөрес итеп? Шуның әдеркенә бер серин әйтеп үтә. Әллә сер дип не шул эшләгәндә халык параң битендә мин беренче, например, эшләнәем икән. Беренче минем бурстарым бар. Ипотекам, кредитме, ниме, шуннан соң налогтар, шул налогтарны түләйем дә, икенчедән мин бер касам да акчаны йәлләмәйм ашауга, һәйбәт итеп ашайм, чөнки эшләйм, нисек эшләйм шулай ашайм дигәндә. Шуны булмай. Әлбәттә. И калганын шул хаклап алууга, теге личный каприздарга инде. Шул беренче минем расходтарымды каплайм да, уже калганы нисек барат. Теге шакы-шукага мин теге акча таратырга яратмайм, артык деп. Шакы-шука һинеңсә нимә кийү, мәсәлән? Ну, шопингмен неме керектен керекмеген әйбер алган кешеләр бар бит ул. Теге күңелемә яткан әйбер алам мин, алһам. Теге вот мана матур, теге матур дип әпкилеп гардеробка киеп куйган аны. Димәк, һин аксаны бик теге уйлап кына нитәһең ди бит. Уйлап кына әйбер алаһың ди бит. Ул әйбер һиңә охшарга тиеш, һәм һин уны киләсәктә киергә тиешсең. Чөнки бит әле кайбер кешеләр киенмәгән әйбердә алып элеп куялар, шулаймы? Бик яхшы. Димәк, акса ягынан һин һәрбер неңде уйлап эшләйһең ди бит. Уйлап шуны. Чөнки акса менән эш итә торган кешеләр, улар минеңсә бик нык акыллы кешеләр дип уйлыйм. Үземсә, чөнки мин акса менән эш итә белмәгән кешеләрне беләм. Чөнки акса кулдарына инә һәм нисек инә шулай сыгып киткән. Ул бит теге зур сумма менән булган хәлдә лә алар теге юкка сагыла. Шул дөрүтүп тотына белмәгәнлектән инде. Ясынапта. Һинең быга, мәсәлән, менә шул эшкә, аксага дөрес карашты һиңә кем өйрәтте? Нисек уйлыйсың? Ул тәрбия кылды. Ул тәрбия, хурайгыла тәрбияне үзебез эшләй, өйрәнәбез инде, чөнки безнең ата-әсәләр тәрбияләп үстерде дип әйтеп булмай бөтенләй. Алар теге авыл yerендә мал, эш, без алар күрмәй дә торган идек. Бәлки ана шул эшләп үсү шуга килтергәндер. Бәлки шулай да бардыр. Ну, ата-әсәемә рәхмәтлемен. Баласактан ашауга, эшкә өйрәтүләре. Хәзерге көндә моны сителгә сыгып киткәндә, белмәгән эшең юк, эшләмәгән эшең юк, буган нимә булһа, хот иреше булһа, булган килеп, үзең эшләп китәһең. Нужно заставлять, иреше эшләргә. Чөнки юк. Сынапта. Демәк, һин бала вакыттан эшләп үскәнһең диде. Баласактан мин әсәем 12 яшьтән мин уже гаиләгә икмәк пешереп, тамак кыйнатып торган, чөнки алар өлгермәй торган. Баласактан ашыгы өчен инде бешермергә яраттым. Һин иң бәләкәсеме әллә? Мин уртанчы. Өч кызым. И өч кызда эшләп үстеләр. Өчебездә эшләп үстек. Чөнки бит гаиләләр кемдер эшләмәскә мөмкин, апайларны халышып. Юк, улай юк дип бая, ну басам, шул ашыгыга миңа эләгә торган инде. Шулаймы? Баласактан. Нинди эшләргә һин яратмыйсың эшләп? Мин яратмаган эшем постоянно. Шулаймы? Чөнки кайбер хатын-кызларның үтекләргә яратмай торган. Үтекләргә яратам, мин унан үзем кайф алам. Шулаймы? Бешернергә яратам, но адактан шул ашагандан мен постоянно. Әйтеп үтәгән һин бит шул тиклем искиткес итеп матур итеп бешерәһең, тәмле итеп бешерәһең. Каян өйрәндең менә шул? Бuna һин бешергән чизкейктар, торттар, бәлештәр, пловтар, аштар. Безнең әйткәндәй, бuna байрамдар булһа, Лилия һәр вакытта ла ашһызы без уга тапшырабыз, чөнки Лилия бис уй хатып ала, үдә әзерләй. Әйме Лилия? Шулай. Поварга укырга барам дигәнем, шуңа һин раз ундай уверенный кигәс, һин поварга гына укымай, һин повар кондитер алып кайтаһың дип миңа
укытырга жибергенилер. Шул 6 ай укып 4-нче разряд менен сыктык. Ул биздин укуган шул жылгы укуган группа рекордный группа болду. Эң высокий уровеньдагы оценка менен сыккан группа болду. Но ул укуп сыккас хәйбәт беширәм дип әйтеп булмай, чөнки мен уга хәтлем хәйбәт беширдим. Яраттым ашауды. Ул миңа ниндидер нюанс кына өстәп җибәрде. Мен һин укыганын белмәдем уга. Юк, повар кондитер укыдым. Мен укыганда аның профессия буенча эшләмәдем чөнки. Эше авыр, зарплата һәбәлекле. Бунда һин Испанияга килгәс, бунда кайда килдең эшкә? Чөнки тел белмәйм дигән бит инде бит. Ничек башлап киттең? Тәүге эшем булды, шул монда тел белмәгән опыты булмаган кешеләрдә шул мин нинди зарплатага сакыралар, шуга барам дип, шул үземнең вакыт расходтарымда каплаган дип, бер әбигә барган, 2 яшьлек әбине, хукыр әби, шул 3 ай шуның менән эшләдем, шуның мәрхүм булып калды әби. И 1 ел балалар менән эшләдем. И бала 4 бала булды, бәләкәстәре 3 яшьлек игедәктәр булды. Ул шуга да өйрәнеп киткән, уже мин әсәй дип башланнар балалар. Хәзер ул балаларга инде уже ничә 15 яшь тирәһе бардыр бу килгән елдан бирле. Шул яйлап эште үзгәртеп бараһың, обстановка һәйбәтләнеп бара бит инде, зарплаталар уже телде белде һинең, практикаң булды һинең. Уже үзең максаттар куяң бит инде, бүгенге көндә шул сәгатьле эштә эшләйм. И ул эшләгән эшемдә мин бу 14 ел тирәһе эшләйм икән, мин менә 14 ел тирәһе эшләйм. Ошо сәгатьле эштәйм. Аңа хәзер һин испандарда. Һиңә уларның табигаты, уларның характерлары һиңә ничек испан халкы? Испан халкы характерым буенча алар добродушныйлар. Шул яктан шул хәтлем простыйлар, ябайлар. Ярдәм итәргә әзер генә торалар. Алар менә мен беренче тапкыр менә балалар менән эшләгәндә автобусна утырып сап киткән, минем водитель икенче автобус бөтенләй икенче авылда төшеп калган. Авыл вакытта егән биредә 40 ничә градус. Маршрутта йөрмәй. Урамда кеше юк. Шуннан бер машина килеп туктаган, тел белмәйм бит, кагылган адресында, валенсында ататып дип язып алганмында. Уй, айдармы дип кагылган көргән. Уй, тегин кызыкка һин вообще икенче авылда йөреп атаң. Әйдә утыр машинаны апарып таштайм дип шул. Ана үземдән нисәмә опыт булды, шул. Алар үзләренең эштән ташлап һинең ташлап әйтеп торалар. Шулай дип күрше авылга ничәләр километрлык авылга алып барып таштарга, ул анан санда эһеле йөрен һинең. Хәлең бүтән Ой, ягылы. нәкъ бит. Бүгін ана 47 градуста. Бүген безнең урамда Севильяда бүген 47 градус. Испанияның иң эссе калаһы инде бәгәр. Чөнки без Африкага бунан нык якын яшәгән. Африкага ул ишетү бүген тауның биеклегеннән зависит икән, ул Эсихат дигән авылда бит. Кырган таба дип исеме кишкә һава бит. Шулай ул Севильянан да әйтерәк бит. Шул 30 километр шул тирәдә. Шугалыгы рәхмәт. Бына шундай эфе тимәй килеп киткәнегең интервьюга. Әңгәмәгә шулай килгәнегез өчен рәхмәт, Лилия. Дәвам итәбез. Лилия, үзеңнең бына һуңгы арала тормышыңда булган матур вакыйгалар турында һәйбәт итәгез. Чөнки конкурслар менән бергә, йыйындар, һабантуйдар менән бергә һинең бына шундай зур әйберләр алу менән бергә һинең шәхси тормышыңда ла бер матур шәп үзгәреш булды, әйме? Әй булды. Һөйлә шуны. Былтыр егин отпускага кайтканда һеңлем әйдә Лилия апай шул төркемгә кушылып каралык дип миңа бер төркемгә кушканны, анда үз парларын эзләгән буйлак кызлар егетләр утыра инде. Һәм дә шул отпускага кайту менән кайткансы хәтлем төркемгә кушылдык та шул аралашып бии буена. Ул төркем ниндәй инде? Ул төркем ул Яңгыдактарның төркеме. Яңгыдактарның төркеме Хайбол районының Корылтай тарафынан оештырылган төркем иде. Хәзерге көндә Бәхет чат дип атала. Шул ей буена очрашуларга йөрүп, үдәбезсә башкортлар кызлар егетләр менән аралашып, шул әбиән егете менән танышып, шулай итеп декабрьдә бер никах укытып куйды. Димәк, һин отпускага кайткан арала үзеңә тормыш иптәшен табып, уның менән озакка булмаенса, эште озакка булмаенса һин уның менән инде никахлашып та кире киттең Испанияга. Шул никахлашып дип сентябрьдә шул кабат Испанияга килгәнем, егән таныштык та, декабрьгә кайттым да икәнне.
никах окуттук да кабат келдик. Кабат келди. Башкұрт егітіне күйеуге сықты. Башкорт егетине күйеугө сыккан Лилия Испанияла яшәп. Ни өчен испанецты хайламаның? Ни өчен башкорт егетен һин хайламаң Лилия? Әле бүтән. Ну, йылдар үтә килә, күрәһең, беләһең. Кем һинең күңелеңә ныграк якын әйме? Шулай да шул үҙемә нема уйлыйм инде, шул башкорт егетенә еткән егет юктыр ул, или ҡанмы, или ниме. Әле испандар менән аралашып ҡаранымда, улар ныҡ теге 40 яшьтәле алар бәләкәй взрослый ребенок кеүек тә инде. Шуға мин монда сит елгә кеше тормошон еңеләйтер өчен килмәгәнмен. Үҙемә маҡсат ҡуйып аяҡҡа баҫҡанмын. Булғас, дальше башкорт егете генә булырға может дип миңә үҙемә маҡсат ҡуйғайным, ана насип булғас башкорт ғаиләһе тыуҙырҙыҡ. Бик шәп. Ҡотлайым ысын күңелдән һәм ғаиләгеҙгә именлек, Алла бирһә ныҡлыҡ һәм әлбиттә мөхәббәт. Мин теләйем. Лилия, бына һин әле генә әйттең бит бер фекер, испандар улар ҙур бәпестәр тейни бит. Бына һин хәҙер иптәшеңде бында алып киләһеңме, әллә инде үҙең ҡайтаһыңмы? Әллә инде ул уже документ менән нисек килеп сыға, ҡарағыҙ инде. Ҡайтыуы һуң булмай бер асанда. Шуға если килеп сыҡты, һине бында алып килеп ҡарап, йәшәп ҡарап. Теләге бармы бында килергә Испанияға? Теләге бар. Тимәк, ирең нисек уйлайһың, ҡабул итә алырмы Испанияны? Шундай уйҙар борсомаймы? Килһә, берегеп китә алырмы икән, ерегеп китә алырмы икән дигән уйҙар борсомаймы? Терәк бар бит, основной терәк мин инде. Ысынлап та, Лилия, һиңә мин һоҡланам, сөнки бына шундай ҙур яуаплылыҡ бит ул бит. Ҙур яуаплылыҡ һәм ҙур аҙым. Бына һин шуны эшләгән һәм ҡурҡмайынса, ысынлап та. Инде беҙҙең бында килгән башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары, мин әйтмәксемен, беҙҙең республиканан килгән ҡатындар, улар күбеһенсә үҙҙәренең иптәштәре менән киләләрме, йә булмаһа испанецтарға кейәүгә сығалармы? Нисек уларҙың бында хәлдәре? Бөгөҙҙән башҡорт ирҙәре менән килгәндәр һуғыштан һуң ғына була башланы бит инде. Быға хәтлем башҡорт ирҙәрен мин берәү ҙә иҫләмәйем бына. Шулаймы? Юҡ. Нишләп улар килмәй, һин нисек уйлайһың? Ирҙәргә эш юҡ бында, ир-егеттәргә. Күбеһенсә килдеһенә яңғыҙ ҡатындар бит инде. Күбеһенсә яңғыҙ ҡатындар киләләр, шул үҙләренә килешкән парын табып, шул тормош көтөп ятҡан балалар инде үҙләренсә. Нисек уйлайһың, бында улар күмәкме улар, ундай ғаиләләр? Күмәкләр инде, беҙҙең башҡорттар күп бит, башҡорт яңғыҙ килгән бында яңғыҙ ҡатындар ғаилә ҡороп йәшәп ятҡандар күп. Күмәкләр. Яҡташтарыбыҙ күбеһе инде бында кейәүгә сығып, хатта бала тапҡан. Бар име? Йәштәр араһында ла бар. Йәштәр бар. Һәм инде нисек уйлайһың, улар бына тел яғынан, ғөрөф-ғәҙәттәр яғынан һаҡлай алырҙармы башҡорт? Бар ул, мына үҙебеҙҙең сибай ҡыҙҙары балаларына ошо тел өйрәнә башлағаста, башҡортса, урыс телен өйрәткәндәр бар. Алар башҡортса һөйләнеһенән алар яуап бирә алманыһа ла, аңлайҙар барыбер. Беҙҙең Янбаева Светаның малайы башҡортса йырлай бит инде. Исмәғил туған яҡҡа ҡайтыр өсөн телде өйрәтергә кәрәк балаларға. Лилия, бына һин нисек уйлайһың? Бына шундай уңған, шундай тырыш, шундай тәүәккәл ҡатын-ҡыҙға эргәһендә ниндәй ир-егет булырға тейеш? Терәк булған инде. Ниндәй ул терәк булған? Аҡыллы, маҡсат, нимә тиелер урысса әйткәндә? Зрелый взгляд тиеләме? Тормошҡа ҡарап, эшкә уңған булһын. Минең былай тормош иптәшемә уңғанмын, былай ҡулынан килмәгән эше юҡ. Шул башҡорт егеттәре шулаймы? Алар оҫталар, нимә эшләһә лә ҡулдарынан сыҡмаған эш юҡ, бөтәһен дә эшләйҙәр. Һин бөтәһен лә уйлайһыңмы? Бөтәһе лә барҙыр инде, ул беҙҙең ауыл еренән сыҡҡан егеттәр булсан шулайҙыр. Городта үҫкән егеттәрҙән әйтеп булмай инде, алар ундай практика юҡ, ауыл ерендә үҫә торған. Бөтәһен дә әйтеп булмай, но барыбер мин мына ошо башҡорт йәштәренең төркөмөндә торғас ҡарайым да шуға уңған егеттәр ҡыҙҙар тора. Шуға кемдер тормош иптәше нәмә үҙләренә ғаилә ҡорғоһо килә,
бәхетчат хайбула корултайына кушылып контакт Бұл чат, ул несе яшкә тиклем? Унда олылар бармы? 30-дан 45 шекелле, яңылышмаһам, 45-кә хәтлем. Әнсе уйлайһың, бына безнең республикала бар микән чаттар олырактарга? 50-нән һуң, 55-тән һуң кемдер? 55-тән һуң бар ул нимәле ул? Димсет дигән төркем микән? Ну, ниндәйрәк икән әйтә алмыйм. Ну, мин бәхетчатта утырып, уйдым обстановканы нисә икәнен күргәс, мин куркмайынса әйтә алам, что ул надежный. Һәм унда бармы өйләнешкән пардар, бына һеҙҙең туып табышҡан йәрҙәр? Беҙ декабрь айында 5-нче пар булып өйләнештек. Беҙҙән һуң 8-9 пар булып, в общем, бөтәһе 8-9 пар сыҡты. Бәхет чат нисек эшләй? Нисек гөрләп тора дуҫтар? Афарин, бына шул чатты булдырыусыларға беҙ ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ, сөнки беҙҙең башҡорт ғаиләләрен туплауға һәм уларҙы берләштереүгә был ҙур бер өлөш индергән чат. Рәхмәт һеҙгә. Һәм инде әле әйтеп үткән Лилия, Димсе тигән чат булһа, дуҫтар, шуның ссылкаһын беҙгә ебәрегеҙ, сөнки һорашҡан, үҙҙәренең парҙарын эҙләгән кешеләр бар. Ә инде улар 60 нисә йәшлек кешеләр. Шуңа күрә, әгәр дә инде шундай чат булһа, зинһар өсөн беҙгә яҙығыҙ. Беҙ ҙә шул яңғыҙаҡтарға, уларға ярҙам итергә әҙербеҙ. Бөгөнгө көндә шундай чаттарҙы барлыҡҡа килтереүҙәр дөрөҫ дип уйлайым, сөнки йәштәр хәҙерге көндә үҙҙәренә беренсе эш, ипотека, кредит дип эште алға ҡуялар. Ғаиләгә артыҡ әһәмиәт бирәмәйҙәр, но ваҡыт үтә лә китә. Заманса уйлап табылған осрашыуҙар инде. Бик хуп эш, әлбиттә. Лилия, бына мин әле күрәм, һинең бында дипломдарың һәм медалдарың да бар. Күрһәтеп үт әле. Был Женевала үткән алтын бал ҡорто конкурсындағы бирелгән медал, Икенсе урын алған. Икенсе урын алған диплом. Бұл нимәнеке? Кәкүк бейеү бейенем. Әйе. Афарин. Икенсе урын. Афарин. Һәм был диплом? Был этнофестивальдың дипломы шул. Әйе, иң ҙур байрам Лилиянең әле генә беҙ һөйләп үттек. Улар үҙенең иптәше менән ҡушылып, никахлашҡандан һуң, хәҙер инде июль айында Лилиянең туйы тора. Шуға күрә бына шундай ҙур эштәр әле алда, әйме? Ҡайҙа буласаҡ туй? Испанияламы? Башҡортостандамы? Визастравада, виз ҡунаҡҡа киләбеҙ. Башҡортостанда Юлдыбайҙа ала бирһә. Ә килгәс бында ала бирһә, беҙгә эшләрһеңме? Кейәү сәйсәй ала бирһә. Тимәк, кейәү сәйен ала бирһә. Көтөп алынған кейәү. Көтөп алынған кейәү һәм инде бында йолаһы менән урын еренә еткереп ала бирһә, үткәребеҙ дип өмөтләнәбеҙ исламда. Имен аман һеҙҙең туйығыҙ үтһен һәм ғаиләгеҙ ныҡ булһын. Иң мөһиме, бер-берегеҙҙе аңлап, яратып йәшәгеҙ. Әйткәндәй, Әбйәлил районы ниндәй ауылдан булды һинең иптәшең? Асҡар ауыл. Һөйләп инде, кем ул? Атасыһы кем? Унан әйтмәһен дә була. Асҡар ауылынан сығышы тыуып үҫкән Хайбулла районынан. Шулаймы? Минең ҡайным сығышы менән Хайбулла районы. Бейемем Хәлил ауылыныҡы, Әбйәлил ҡыҙы. Һәм дә хәҙерге көндә торалар Асҡарҙа. Нияздың эше шул ЗАГСта бит инде. Башҡортостанда бер башҡорт егете ЗАГСта эшләгән. Шул әлеге көндә шул ЗАГСта эшләп ултыра инде. Яҙмыш елдәре кешеләрҙе нисек йөрөтә? Ҡайһы берәүҙәр үҙҙәренең яҙмышын эҙләп Испанияға килә, ә инде ҡайһы берәүҙәре бына Лилия кеүек Испанияла 19 йыл, 17 йыл йәшәп Испанияла ҡайтып, үҙенә оҡшатҡан, үҙенә тап килгән егетте табып кейәүгә сыҡты. Үҙенә маҡсат ҡуйған инде, башҡорт егете була тип, үҙебеҙ шулай итеп башҡорт ғаиләһен тыуҙырманы һинәк, беҙҙең башҡорт тоҡомобоҙ бөтә. Шуға тоҡомды арттырырға кәрәк. Сит илдә йәшәһәк тә, шул мин ҡыуаным, үҙемә тәғәйен башҡорт егете тапҡаным өсөн, Алла бирһә, балаларыбыҙҙы шул башҡорт урыф-ғәҙәттәрен башҡорт рухында үҫтерергә насип итһен дә Алла бирһә, буласаҡ балаларҙы.
тағы ла бына ниндәй киләсәктә уйҙарың, хыялдарың бар Лилия? Әлбиттә, уларҙы бик үк һөйләп бармайҙар, әммә ләкин ҡайһы берҙәрен әгәр һөйләй алһаң, әйтәләр. Ниндәй бына киләсәк, хотя бы бер 5 йылға ниндәй пландар ҡуйғанһың? 5 йыл планмы? Минең серьезно әйтһәм декрет. Шулай булһын, Исламта. Ул бына иң мөһим пландарҙың береһе. Әйе, Алла бирһә, Аллаһ Тәғәлә ҡабул итһен, шулай булһын. Һәм беҙ ҙә ҡушылабыҙ, әйе. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, бына беҙҙең әңгәмә аҙағына яҡынлаша. Туғандар, әгәр ҙә инде һеҙгә беҙҙең әңгәмәбеҙ оҡшаһа, күңелегеҙгә хуш килһә, комментарийығыҙҙы яҙығыҙ, һорауҙар биргегеҙ килһә, ебәрегеҙ, һорағыҙ. Бәлки берәй төрлө ҡыҙыҡлы, ҡыҙыҡһындырған һорауҙар барҙыр һеҙҙең. Һәм Лилия һәр ваҡытта ла ул беҙҙең менән бәйләнештә, һәм һеҙҙең һорауҙарға яуап бирергә беҙ әҙербеҙ, дуҫтар. Шуға күрә беҙҙең шәп кешеләр тигән бына шулай рубрикабыҙҙа бөгөн Лилия Иҫнән Дәүләтова булды, йылайыр ҡыҙы, Севильяла йәшәй. Һәм Лилиягә беҙ теләйбеҙ уңыштар, туйҙары гөрләп үтһен, һәм киләсәктәге ҡуйған пландары тормошҡа ашһын, һәм инде барыһы ла яҡшы булһын, илдәр тыныс торһон. Бөтәгеҙгә лә уңыштар, дуҫтар. Һау булығыҙ. Бер рәхмәт.